Tsim Meej thiab Nkauj Kiab ntu thib ob. Noj qab nyob zoo thiab ib tsoom mloog sawv daws. Kuv Tsim Meej thiab Nkauj Kiab zoo lub siab kawg nkaus li qhov nej los koom wb nyob rau hauv no thiab. Nyob rau zaj no peb yuav rov qab los mus tham txog Nkauj Kiab thiab Tsim Meej nkawd txoj me kev hlub thiab txoj me kev tshua, txoj me kev mob siab, sib hlub tsis sib tau uas yog ntu thib ob pub rau peb sawv daws tau mloog ua ke seb yuav mob siab thiab lwj siab luaj li twg os mog. Yog li, nyob rau hnub ntawd Tsim Meej thiab Nkauj Kiab nrog rau Tub lawv peb leeg thiaj li tau ua teb ib hnub tsaus ntuj, ces lawv pheej sib tham thiab sib tso dag sib tso dag. Ces thaum no lub ntuj los kuj tsaus lawm thiab ces lawv thiaj li tau los tsev, yam uas muaj kev kaj siab thiab nim los luag ntxhwb ntxhi xwb. Hnub no mas Tsim Meej thiab Nkauj Kiab thiab nrog rau Tub lawv peb leeg mas ua teb yeej tsis nco sab thiab yeej tsis nco nkeeg li, ua cas lub ntuj tseem sib tsaus lawm. Yog li ntawd thaum ntawd Nkauj Kiab thiab Tsim Meej lawv thiaj li tau los tsev lawm. Ces Tub uas yog nim no Tsim Meej tus kwv ntawd thiaj txawm hais rau Nkauj Kiab hais tias, Nkauj Kiab, yog koj tsis xav li cas no ces ib chim tsaus ntuj es kuv coj kuv tus tij laug Tsim Meej wb tuaj nrog koj sib txuas lus ua si thiab tuaj nrog koj sib tham ua si, thiaj li tsis laj laj pw kaj ntug, thiab seb koj puas nyiam kuv tus tij laug Tsim Meej no, no na. Ces thaum no Nkauj Kiab thiaj li luag luag thiab teb rau Tub hais tias, Tau kawg los mas, ntshe koj tus tij laug Tsim Meej ntawm koj twb tsis nyiam kuv os. Ces thaum no Tub thiaj li hais rau Nkauj Kiab hais tias, Nkauj Kiab, nej yuav zoo nkauj li koj, ntshe nej lam dag xwb os, nej niam nyiam peb tej tij laug no. Ces thaum no lawv txawm sib dag sib dag li ntawd lauj, ces nyias kuj los mus rau nyias lub tsev lawm thiab. Ces thaum no Tub thiab Tsim Meej nkawd thiaj li los mus da dej tsuag tsuag thiab los mus ua hmo noj. Lawv thiaj li ua hmo noj tsuag tsuag tag ces Tub thiaj li hais rau Tsim Meej hais tias, Ub, tij laug Tsim Meej, pas tas wb twb tso tso dag li ntawd rau Nkauj Kiab lawm, ua hmo noj tsuag tsuag es wb kuj mus nrog Nkauj Kiab sib txuas lus thiab sib tso dag ib pliag. Kuv saib mas zoo nkaus li Nkauj Kiab nws kuj nyiam nyiam koj kawg li thiab. Thaum no Tsim Meej thiaj li tau teb rau Tub hais tias, Ob, me kwv, kuv yog ib tug tub ntsoj tub ntsuag xwb, twb tsis muaj niam tsis muaj txiv los nrog koj niam thiab koj txiv nej nyob xwb. Txhob mus tham luag tej ntxhais nom ntxhais tswv, yog lawv yog ib tsev neeg muaj nyiaj txiag nplua nuj, ib tsam lub teb lub chaw saib tsis taus yus xwb os. Tab sis thaum no Tub uas yog nim no Tsim Meej ntawd, tus txiv hlob ntawd tus tub thiaj li hais rau Tsim Meej hais tias, Tij laug, txhob hais li ko mas. Nim no yog hais tias Nkauj Kiab nyiam koj lawm ces txawm yuav zoo li cas los yeej tau kawg los mas. Peb ua neeg nyob ces yog hais tias yus sib nyiam thiab sib nim no hlub tiag lawm ces txawm hais tias yuav txom nyem thiab yuav muaj yuav pluag li cas los yeej tau kawg. Txawm hais tias ib hnub no yuav haus peb diav dej xwb los yus yeej txaus siab. Ces thaum no nkawd txawm sib dag sib dag li ntawd thiab lauj, ces nkawd thiaj li ua hmo noj tsuag tsuag tag. Thaum no lub ntuj twb tsaus lawm thiab, ces nkawd thiaj li txawm tias, Yog li ntawd ces mus kuj mus. Ces thaum no Tsim Meej thiab Tub nkawd ib me kwv tij ntawd thiaj li tuaj mus rau puag nram Nkauj Kiab lawv lub tsev. Thaum no tuaj mus txog Nkauj Kiab nws tab tom nim no ntxuav tais diav, lawv twb noj hmo tag lawm thiab, tab tom nqa ib phiab dej tuaj mus ntov pov tseg rau nraum zoov. Thaum no Tsim Meej thiab Tub nkawd tab tom tuaj txog rau nraud thiab, Nkauj Kiab nqa hlo phiab dej tawm plaws rau nraum zoov nraud xwb, saib zoj ua cas pom Tub thiab nim no Tsim Meej nkawd tuaj txog ntua rau ntawd thiab. Ces thaum no Nkauj Kiab thiaj li hais rau Tub thiab Tsim Meej nkawd hais tias, Au, Tsim Meej thiab Tub neb tuaj los? Ces thaum no Tub uas nim no yog Tsim Meej tus kwv ntawd thiaj li hais rau Nkauj Kiab hais tias, Nkauj Kiab, pas tas wb dag dag koj li ntawd, tab sis tsam no wb tuaj lawm seb koj yuav hais li cas os. Hmo no kuv yuav coj kuv tus tij laug Tsim Meej no tuaj nrog koj nyob thiab wb tuaj nrog koj sib txuas lus sib tso dag ib pliag no na. Ces thaum no Nkauj Kiab thiaj li luag luag thiab luag ntxhi xwb hais rau Tub thiab Tsis Meej nkawd hais tias, tau kawg los mas, kuv xav ntshe neb lam hais dag kuv xwb no, kuv cav niam cia cia siab tos neb hais tias ntshe twb tsis pom neb tuaj es kuv twb yuav mus pw lawm no. Yog tias neb twb tuaj lawm ces los tsev, los tsev peb mam li mus tham lawm hauv tsev. Ces thaum no Tub thiab Tsis Meej nkawd kuj nkag kiag mus rau hauv tsev thiab. Ces thaum no Nkauj Kiab niam thiab txiv kuj los mus hu Tub thiab Tsis Meej nkawd luag ntxhi thiab, hais tias neb tuaj los ob tug me tub li no rau Tub thiab Tsis Meej nkawd thiab. Ces nkawd los kuj nim no zoo siab kawg nkaus li thiab. Tab sis thaum no Tsis Meej mas nws yeej yog ib tug tub ntsoj tub ntsuag xwb ces yeej tib tug me txaj txaj muag xwb, yeej tsis tshua muaj lub ntsej lub muag yuav mus nrog luag sib txuas lus thiab nim no sib tham li, vim rau qhov Tsis Meej nws yog ib tug tub ntsoj tub ntsuag xwb, lub me neej txom txom nyem, hnav ib ce me khaub ncaws khaub khaub hlab xwb. Tab sis mas Tsis Meej tus me dawb dawb thiab zoo zoo nraug kawg li thiab. Ces thaum no Tub thiab Tsis Meej thiab Nkauj Kiab lawv txawm cia li sib tso dag sib tham nyob rau tom ntug cub tom no. Ces thaum no Tub thiaj li tau nug rau Nkauj Kiab hais tias, Nkauj Kiab, kuv nug koj tiag tiag, koj puas nyiam kuv tus tij laug Tsis Meej no na? Txawm hais tias nws txom txom nyem los nws kuj yog ib tug neeg siab zoo zoo thiab nim no hlub hlub peb kawg li thiab. Peb ua dab tsi los tij laug Tsis Meej yeej pab peb tas li xwb. Qhov twg qhov sib qhov hnyav los kuv tus tij laug no yeej tsis pub kuv ua li. Kuv tus tij laug no yeej ua tag li xwb. Nws lub siab zoo kawg li hos. Ces thaum no Nkauj Kiab nws thiaj li tau hais rau Tub hais tias, Tub, xyov koj tus tij laug ntawm koj nws nquag nquag, xyov nws puas nyiam kuv. Peb tub tub nkeeg xwb, peb twb tsis txawj ua noj ua haus, tos niam thiab txiv khwv rau peb noj peb haus xwb, xyov koj tus tij laug ntawm koj puas nyiam peb no na. Ces thaum no Tsis Meej thiaj li teb tib tug me ntsej muag ntshauv ntshov thiab hais rau Nkauj Kiab hais tias, Nkauj Kiab, kuv yeej nyiam koj kawg, tab sis kuv lub neej tsis xws luag thiab kuv tsis muaj zoo li luag teb luag chaw, es xyov puas muaj hnub peb yuav tau nyob ntawm koj ib sab, thiab puas muaj hnub uas kuv yuav tau tuav koj sab tes li os Nkauj Kiab. Kuv yeej nyiam nyiam koj kawg, tab sis kuv tsis muaj lub peev xwm thiab tsis muaj nim no lub ntsej muag yuav los mus nrog koj tham thiab los mus noog thiab los mus qhia rau koj paub hais tias kuv nyiam koj heev os Nkauj Kiab. Ces thaum no Nkauj Kiab thiaj li luag ntxhi thiab hais rau Tsis Meej hais tias, Tsis Meej, yog hais tias tsis muaj siab tiag tsis txhob dag dag peb lawm. Kuv los yeej nyiam koj kawg li thiab, txij hnub kuv pom koj tuaj mus nrog kuv niam thiab kuv txiv peb ua teb xwb ces kuv yeej nyiam nyiam koj nyob rau kuv lub siab los lawm ntev lawm. Tab sis kuv tsis muaj rab peev xwm li thiab uas yuav los mus nrog koj txuas lus thiab los mus hais qhia rau koj paub hais tias kuv nyiam koj heev li los Tsis Meej. Ces thaum no Tsis Meej thiab Nkauj Kiab nkawd cia li sib raug zoo lawm lauj. Nkawd cia li sib nyiam heev li lawm. Nkawd cia li muaj txoj kev sib raug zoo. Tsis Meej los nws kuj yog ib tug uas zoo nraug kawg li thiab, ho nyob li ntawm Nkauj Kiab los kuj yog ib tug ntxhais uas zoo nkauj luag ntxhi, daim me di ncauj ces nyias ntsais xwb thiab. Ob tug me kab lig ces tom txij nkawm xwb. Ces thaum no Nkauj Kiab los kuj nyiam Tsis Meej heev li thiab, Tsis Meej los kuj nyiam Nkauj Kiab heev li thiab. Ces lawv txawm sib sib tham li ntawd li ib me pliag ntshe twb lig lawm thiab. Ces Nkauj Kiab thiaj li hais rau Tsis Meej thiab Tub nkawd hais tias, Tsis Meej thiab Tub, twb lig lawm es neb mus tsev, lwm hmo yog hais tias neb xyeej sij hawm no ces neb mam li rov qab tuaj nrog kuv nyob thiab nrog kuv tham sib tso dag ua si os. Hnub no peb mus ua teb ib hnub no los es kuv sab sab thiab kuv nkees nkees li, ib tsam tag kis sawv ntxov kuv yuav sawv ua tshais ntxov thiab ib tsam kuv niam cem kuv no na. Ces thaum no Tub thiab Tsis Meej nkawd thiaj li hais tias, Aws, cia li ntawd wb mus lawm nawb Nkauj Kiab. Yog tias hnub twg kuv tus tij laug xyeej sij hawm no ces nws mam li tuaj nrog koj nyob. Kuv ces lam coj nws tuaj nrog koj nyob thiab koj tham li no xwb, es lwm zaus tej zaum tuaj no ces ntshe nws tuaj lawm xwb. Kuv yog hais tias tej thaum kuv muaj sij hawm no ces kuv mam nrog kuv tus tij laug Tsis Meej tuaj thiab li no rau Nkauj Kiab. Ces Nkauj Kiab thiaj li hais tias, Aws, ua li, yog li ntawd ces pais neb ho tuaj. Yog li ntawd thaum no los Tsis Meej thiab nim no Tub nkawd thiaj li rov qab los tsev lawm. Thaum no Tub thiaj hais rau Tsis Meej hais tias, Ub tij laug, kuv saib mas zoo nkaus li Nkauj Kiab nyiam nyiam koj kawg li thiab, zoo nkaus li nws kuj nyiam nyiam koj kawg. Ces thaum no Tub thiaj li tias, Ntshe lawv lam dag yus xwb os, ntshe yus yog tub ntsoj tub ntsuag, lawv lam dag yus, lawv saib tsis taus yus xwb es lawv lam hais lus tso dag yus xwb os no na. Ces lub sij hawm caij nyoog kuj los zuj zus rau tom qab no thiab. Muaj ib hnub Nkauj Kiab nws tab tom tuaj mus de zaub npua puag tom lawv thaj teb los, es ib kawm zaub npua los mus txog rau puag tim kev thiab. Thaum no tub nws tab tom nim no mus kwv ib yav taws puag tim ntug hav zoov yuav kwv coj los mus rauv taws hau qhauv pub qaib pub npua thiab. Ces thaum no tub tab tom los mus zaum so rau tim ntug kev kwv ib yav cav taws nrog rau nqa rab me taus xwb. Ces thaum no lub sij hawm ntawd tub txawm los zaum so rau pem ntug kev. Qhov chaw ntawd no mas cov neeg mus liaj mus teb los es yog hais tias lawv ev khoom hnyav hnyav thiab lawv ev ub ev no hnyav hnyav no ces lawv yeej los mus so thiab los mus zaum nyob rau qhov ntawd so ib me pliag es mam li los mus rau tom zos tom no. Ces thaum no tub tseem los mus zaum nyob rau qhov ntawd pheej los mus ntxuaj ntxuaj cua thiab tshav kub kub thiab nim no sov sov kawg li. Ces thaum no tub tseem los zaum nyob rau ntawd so so fws thiab zaum nyob rau ntawd, ua cas txawm pom Nkauj Kiab ev ib me kawm zaub npua los tom nim no txoj ncauj ke tod los tib tug me ntsej muag luag ntxhi thiab tawm fws ntsuag qees xwb. Txawm los tib tug me ntsej muag luag ntxhi tod los, tub saib zoj ua cas ua zoo nkaus li yog Nkauj Kiab sav. Nkauj Kiab lawv tuaj mus tom teb los pob los yog hais tias tuaj mus dab tsi los ne? Ces thaum no Nkauj Kiab kuj los txog ntua rau ntawd, ces Tsis Meej thiaj li hais rau Nkauj Kiab hais tias, Ob, Nkauj Kiab, koj sav, koj mus dab tsi los? Koj mus de zaub npua los los? Ces thaum no Nkauj Kiab thiaj li hais rau Tsis Meej hais tias, Tsis Meej, twb yog hais tias kuv tuaj mus de zaub npua xwb es koj ne, koj mus txiav taws los los koj mus dab tsi los? Thaum no Tsis Meej thiaj li teb rau Nkauj Kiab hais tias, Nkauj Kiab, twb yog hais tias kuv tuaj kwv ob yav cav taws no es thiaj li tau coj mus hau qhauv thiab coj mus hau ob qhauv pub qaib pub npua tej xwb. Yog koj tsis xav li cas no ces txo koj kawm zaub npua ntawm koj los wb zaum so pem no ib me pliag kom txhob sab sab tso, wb mam li mus tsev no na. Ces thaum no Nkauj Kiab thiab Tsis Meej nkawd thiaj li tau los mus so nyob rau qhov ntawd sib tham yam uas luag ntxhwb ntxhi thiab muaj kev kaj siab tshaj plaws li. Ces nkawd thiaj li sib tham sib tham li ntawd ib me pliag xwb ces Nkauj Kiab nws kuj hais tias, Tsis Meej, twb yuav tsaus ntuj lawm thiab es wb mus tsev os, ib tsam tsaus ntuj thiab kuv niam lawv ho cem kuv no na. Ces thaum no lauj, Tsis Meej thiab Nkauj Kiab nkawd thiaj li muaj txoj kev sib raug zoo thiab pib muaj txoj kev hlub loj zuj zus tuaj mus lawm xwb. Thaum lub ntuj tsaus los Tsis Meej nws yeej niaj hmo thiab niaj hnub tuaj mus ntsib thiab tuaj mus cuag Nkauj Kiab. Hos Nkauj Kiab los yeej tos ntsoov thiab, nim no tos ntsoov yuav tuaj mus ntsib Tsis Meej ib leeg li xwb thiab. Ces thaum no Tsis Meej thiab Nkauj Kiab nkawd txoj kev hlub ib hnub ib hmo, suav hnub suav hmo loj zuj zus tuaj mus lawm xwb. Ces thaum no nyob rau muaj ib hnub ntawd Nkauj Kiab thiab Tsis Meej nkawd tab tom zaum luag ntxhwb ntxhi sib tham, luag ntxhwb ntxhi nyob rau nraum Nkauj Kiab lawv lub ntug qhov rooj. Thaum no Nkauj Kiab niam thiaj li tawm plaws hauv tsev tuaj mus hais rau tub Tsis Meej hais tias, Tsis Meej, kuv yeej pub koj tham kuv tus me ntxhais kawg, tab sis kuv yug tau ib tug me ntxhais no xwb, nws los yog tus me ntxhais hlob xwb thiab. Cov yau tom qab no los lawv tseem me xwb thiab. Kuv yeej pub tham koj kawg thiab kuv yeej nyiam koj kawg, koj yeej nquag kawg. Tab sis koj txom txom nyem, koj yog ib tug tub ntsoj tub ntsuag xwb, ntshe kuv yuav tsis pub kuv tus me ntxhais yuav koj. Thaum no Nkauj Kiab thiaj li teb kiag rau Nkauj Kiab niam hais tias, Niam, koj hais dab tsi rau Tsis Meej na? Txawm hais tias Tsis Meej nws yuav txom txom nyem thiab nws yog ib tug tub ntsuag xwb los nws kuj siab zoo zoo thiab nws kuj yog ib tug neeg uas coj zoo heev li thiab. Koj tsis txhob hais li koj rau Tsis Meej mas. Thaum no Tsis Meej ces yeej ua tib lub me ntsej muag ntshaus ntsho xwb thiab, kua muag ces tawv yees xwb, yeej tsis kam thiab tsis muaj lub ntsej muag yuav hais ib lo lus li cas rau Nkauj Kiab niam li. Ces thaum no Nkauj Kiab thiaj hais rau Tsis Meej hais tias, Tsis Meej, tsis txhob xav li cas, kuv niam ces nws lam hais li ntawd xwb, tsis txhob xav li cas. Ces thaum no Tsis Meej thiaj li hais rau Nkauj Kiab hais tias, Nkauj Kiab, koj niam hais li ntawd lawm ces koj nyob, kuv mus tsev lawm. Ib chim tej yog hais tias kuv xyeej sij hawm no ces kuv mam li rov qab tuaj nrog koj nyob thiab tuaj nrog koj sib tham ua si no na. Ces thaum no Nkauj Kiab niam nws hais tas li ntawd xwb ces nws kuj rov qab mus rau hauv tsev lawm thiab. Ces thaum no Nkauj Kiab thiab Tsis Meej nkawd sib sib tham li ntawd xwb ces Tsis Meej nws thiaj li tau los mus tsev lawm. Ces Nkauj Kiab thiaj li los mus rau hauv tsev los mus hais rau Nkauj Kiab niam hais tias, Niam, ua cas koj hais li ntawd rau Tsis Meej? Txawm hais tias Tsis Meej nws yog ib tug tub ntsoj tub ntsuag xwb los kuv hlub thiab kuv yeej nyiam, thiab kuv hlub Tsis Meej heev li, koj tsis txhob hais li ko rau Tsis Meej. Tsis Meej nws kuj yog ib tug neeg siab zoo thiab nws lub siab kuj zoo heev li, koj tsis txhob hais li ko rau nws lawm nawb. Thaum no Nkauj Kiab niam thiaj li nthe nqho thiab hais rau Nkauj Kiab hais tias, Me ntxhais, kuv yug tau koj ib leeg xwb, kuv xav kom koj tau lub neej zoo. Nim no kuv muaj ib tug dab laug uas nyob rau lub zos pem sab tom ub, nws twb muaj ib tug me tub, nws los yog ib tug uas nim no muaj nyiaj thiab lawv tsev neeg los yog ib tsev neeg muaj nyiaj txiag, muaj koob muaj npe. Kuv tus dab laug ntawd los nws kuj muaj muaj nyiaj tas zog li thiab. Kuv twb nim no tseg koj rau kuv tus dab laug tod tus me tub puag thaum me me los lawm, li cas los kuv yeej tsis pub koj yuav Tsis Meej li na. Tsis Meej yog ib tug tub ntsoj tub ntsuag xwb, nws nquag los nws yeej nquag kawg, tab sis mas nws txom txom nyem. Yog koj yuav tau nws no ces neb kawg mus ua liaj ua teb xwb, koj yuav txom nyem heev li. No los thaum no Nkauj Kiab thiaj li quaj thiab txhos caug ntua hais rau Nkauj Kiab niam hais tias, Niam, txawm hais tias Tsis Meej nws yuav txom txom nyem thiab txawm hais tias yuav ua liaj ua teb xwb los kuv yeej txaus siab thiab kuv hlub thiab kuv tshua Tsis Meej heev li. Thov koj thiab, koj tsis txhob txwv thiab txiav Tsis Meej wb txoj kev hlub os. Thaum no Nkauj Kiab niam thiaj li nthe nqho thiab hais ntxiv rau Nkauj Kiab hais tias, Me ntxhais, kuv hais koj npaum li cas los koj tsis mloog. Ib pliag saum no kuv qhia koj txiv mas, koj txiv tseem tsis rho qws rau koj seb mas. Ib pliag ces koj txiv muab koj tuav kiag pov tseg xwb tiag, yog hais tsis tau koj thiab na. Ces thaum no tib pliag zoj ntawd xwb Nkauj Kiab txiv nws kuj tab tom ncig los mus txog rau ntawd thiab. Ces Nkauj Kiab txiv thiaj li los mus hais rau Nkauj Kiab hais tias, Me ntxhais, kuv yog ib tug neeg muaj meej mom, muaj koob muaj npe, kuv xav kom koj lub neej zoo. Tus me tub ntsuag ntawd nws yeej zoo kawg, nws yeej nquag nquag kawg tab sis nws txom txom nyem, yog ib tug neeg tub ntsoj tub ntsuag xwb. Es kuv yog ib tug neeg muaj koob muaj npe cia li yuav tso kuv tus me ntxhais mus yuav ib tug me tub ntsoj tub ntsuag li ntawd xwb mas tsis tau li no me ntxhais na. Twb hais dab laug lawv tus me tub lawm, twb tseg koj rau dab laug tus me tub puag thaum me me los lawm. Ces txawm li cas no los ntshe yuav tsis pub koj yuav tus me tub ntsuag ntawd li na. Txij hnub no los yav tod txawm hais tias Tsis Meej uas yog tus me tub ntsuag ntawd txawm yuav tuaj nrog koj nyob thiab txawm yuav tuaj ntsib koj los koj tsis mus nrog Tsis Meej los yog tias tus me tub ntsuag ntawd txuas lus thiab tham lus li lawm na. Yog koj tseem mus ntxiv thiab no ces kuv txib neeg ntag, kuv kom neeg muab Tsis Meej tuav kiag pov tseg xwb ntag na. Ces kom koj tsis txhob tau ntsib thiab tau cuag nws kiag li ntag. Yog koj tseem tsis mloog kuv txiv hais thiab ces kuv hais kiag neeg kom lawv mus muab Tsis Meej tuav kiag pov tseg xwb ntag na. Yog koj tseem tawv dhau kuv tus ua txiv no thiab, ces kuv kom lawv mus muab Tsis Meej tuav kiag pov tseg xwb. Ib tug niag tub ntsoj tub ntsuag zoo li ntawd xwb, koj tseem mus yuav thiab ces lub neej kawg txom nyem xwb los me ntxhais. Vaj tse los twb tsis muaj, nws niam nws txiv twb tuag tag puag thaum nws tseem me me lawm. Nws los nrog tus niam hlob thiab txiv hlob nkawd nyob xwb, es nws zoo npaum li cas, nws muaj nyiaj npaum li twg es koj ho yuav mus yuav nws thiab koj yuav hlub nws npaum li ko? Thaum no Nkauj Kiab thiaj li quaj thiab txhos caug ntua hais rau Nkauj Kiab txiv hais tias, Niam thiab txiv, kuv thov neb thiab los mas. Txawm hais tias Tsis Meej nws yog ib tug tub ntsoj tub ntsuag thiab txawm hais tias nws yuav txom txom nyem los kuv yeej txaus siab hlub nws. Txawm hais tias kuv yuav Tsis Meej es neb yuav tsis hlub thiab yuav tsis pab kuv los kuv yeej txaus siab. Txawm hais tias kuv mus yuav thiab kuv mus hlub Tsis Meej es ib hnub wb yuav haus peb diav dej xwb los kuv yeej txaus siab, yeej txaus siab nrog Tsis Meej tuag ua ke. Thaum no Nkauj Kiab txiv thiaj li nthe nqho thiab hais rau Nkauj Kiab hais tias, Yog kuv hais koj, koj tseem tsis mloog thiab, ces kuv txib neeg kiag tam sim no mus muab Tsis Meej, muab tus me tub ntsuag ntawd tuav kiag pov tseg lawm xwb ntag, tsis tseg nyob li lawm ntag. Nyob ces yeej paub hais tias neb yuav yeej nyiag kev sib ntsib thiab sib cuag rau tej me kaum dej kaum hav tej me qab zej hauv zos xwb. Tseg nyob los ntshe koj yuav tso tsis tau tus tub ntsuag no tseg, ces cia kuv txib neeg kiag mus muab nws tuav pov tseg kiag xwb no na. Ces thaum no Nkauj Kiab thiaj li quaj thiab txhos caug ntua hais rau Nkauj Kiab txiv hais tias, Txiv, yog npaum li ko los no ces kuv thov koj thiab es koj tsis txhob tua nim no Tsis Meej, es thov koj tseg nws txoj sia thiab es kuv mam li ua li kuv niam neb hais. Txij hnub no lawm yav tod Tsis Tsis Meej tseem tuaj ntsib thiab tuaj cuag kuv los kuv mam li ua ib siab tsis ntsib thiab tsis li no nrog Tsis Meej tham thiab tsis mus cuag Tsis Meej ntxiv li lawm. Es thov neb tseg Tsis Meej txoj sia thiab es neb tsis txhob txib neeg mus tua Tsis Meej pov tseg os niam thiab txiv. Ces thaum no Nkauj Kiab thiaj li quaj quaj txhos caug ntua li ntawd. Ces Nkauj Kiab txiv thiaj li hais rau Nkauj Kiab hais tias, Tsuav koj ua tau li koj xwb los mas, yog hais tias koj ua tsis tau li ko, yog hnub twg kuv paub hais tias koj tseem mus ntsib thiab mus cuag li no Tsis Meej no thiab no ces kuv mus muab tua kiag pov tseg xwb ntag na. Kuv txib kiag neeg mus muab tua pov tseg xwb, tus yawg ntsuag zoo li ntawd xwb koj niam yuav hlub nws ua luaj li. Ces thaum no lauj, Nkauj Kiab quaj quaj tag zog li tsis pom qab yuav ua txoj twg li. Ces thaum no muaj ib hnub, nyob rau hnub ntawd Tsis Meej los nco nco Nkauj Kiab tag zog li thiab, los tsis pom qab yuav ua li cas li thiab, vim rau qhov Nkauj Kiab niam tau hais li ntawd rau li no Tsis Meej, ces Tsis Meej nws yeej paub lawm hais tias tej zaum Nkauj Kiab niam thiab txiv yuav tsis li no pub Nkauj Kiab yuav Tsis Meej lawm. Vim rau qhov Tsis Meej nws yog ib tug tub ntsoj tub ntsuag xwb, tsis muaj niam tsis muaj txiv, tsis muaj vaj tsis muaj tsev, nrog tus niam hlob thiab txiv hlob nkawd nyob xwb, ces ntshe Nkauj Kiab niam thiab txiv lawv yeej yuav tsis pub li no Nkauj Kiab yuav tub Tsis Meej li. Ces thaum no Tsis Meej nco nco Nkauj Kiab tag zog li lauj. Ces nyob rau hnub ntawd Tsis Meej lub siab ywj fab ywj fwj xwb, nco Nkauj Kiab ua luaj li, xav tuaj mus pom Nkauj Kiab ib pliag. Ces Tsis Meej thiaj li rov qab tuaj tib tug me ntsej muag ntshaus ntshov tuaj mus txog rau ntawm Nkauj Kiab lawv tsev. Thaum no tab tom pom Nkauj Kiab nqa ib co me pob kws tuaj mus pub qaib thiab pub npua thaum yuav tsaus ntuj ntawd. Nkauj Kiab tawm plaws tuaj mus saib nyob rau ntawd, saib mus rau tom txoj ncauj ke nyob rau tom Nkauj Kiab lawv lub rooj vag, ua cas pom tub Tsis Meej los yog tias pom Tsis Meej sawv tib tug me ntsej muag ntshaus ntshov nyob rau tod. Thaum no Tsis Meej thiaj li hu kiag Nkauj Kiab hais tias, Nkauj Kiab, tuaj tom no kuv hais dab tsi koj. Tab sis Nkauj Kiab nws ntsia kiag tig kiag mus saib kiag Tsis Meej ib muag xwb, ces ua lub me ntsej muag ntshaus ntsho thiab txiav muag qawv, ua ib siab tig loo rov qab los mus rau hauv tsev ua tug tsis paub thiab tsis pom thiab. Nim no yeej tsis teb Tsis Meej li lawm, tsis zoo li yav tag los li lawm. Ces Tsis Meej nws kuj xav tias, Ab, tsis yog kuv nyob deb zog lawm, Nkauj Kiab tsis hnov los yog ua cas ne? Ces thaum no tub Tsis Meej nws kuj tau rov qab los mus rau pem tsev lawm thiab. Ces thaum no lub ntuj tsaus lawm, ces nyob rau hmo ntawd Tsis Meej nws thiaj li tau rov qab tuaj mus rau nram Nkauj Kiab, txhawm rau qhov tuaj mus nrog Nkauj Kiab sib txuas lus thiab sib tham li txhua hmo li yav tag los. Tab sis zaum no tuaj txog, Tsis Meej mus hu thiab mus tsa Nkauj Kiab los Nkauj Kiab yeej tsis teb thiab yeej tsis hais ib lo lus li cas rau Tsis Meej li lawm. Yeej hnov ntsoov thiab yeej paub ntsoov hais tias Nkauj Kiab nws nyob rau hauv tsev, tab sis hu thiab nim no hais Nkauj Kiab los Nkauj Kiab yeej tsis teb thiab yeej tsis tawm tuaj ntsib Tsis Meej thiab nrog Tsis Meej hais ib lo lus li lawm. Ces thaum no Tsis Meej mus hu hu ces Nkauj Kiab niam thiaj li teb rau Tsis Meej hais tias, Me tub me ntsuag, kuv twb hais rau koj lawm ne, hais tias kom koj tsis txhob tuaj ntsib thiab tuaj cuag kuv tus me ntxhais lawm. Txij hnub no los yav tod koj tsis txhob tuaj ntsib kuv tus me ntxhais lawm nawb. Kuv tus me ntxhais twb yuav mus yuav nim no kuv tus dab laug tus tub lawm. Nim no peb lub hlis saum no xwb ces kuv tus dab laug tus tub lawv twb yuav tuaj nqis tsev hais kuv tus me ntxhais. Kuv twb yuav muab kuv tus me ntxhais rau dab laug tus tub. Koj cia li tseg kiag hnub no los yav tod koj tsis txhob tuaj ntsib thiab tuaj cuag kuv tus me ntxhais ntxiv lawm nawb. Ces thaum no Tsis Meej thiaj li quaj quaj kua muag poob nthav kiag tam sim ntawd, tsis pom qab ua li cas li thiab. Ces Tsis Meej thiaj li ua kiag ib siab hais tias, Ua cas tos li Nkauj Kiab nws tsis kam tuaj ntsib kuv kiag los ntshe Nkauj Kiab nws lub siab twb tsis nyob nrog kuv lawm. Ntshe nws twb yuav khiav mus yuav lwm tus lawm tiag. Es kuv niam hu nws ua luaj li no los nws thiaj li tsis teb kuv, ntshe nws twb ntxub ntxub kuv thiab tsis xav pom kuv li lawm. Tab sis thaum no nyob rau hauv Nkauj Kiab nws lub siab mas yeej mob ntsim qhi ntsim plawv, lub siab ces lwm dhi quaj dhi xwb. Thaum uas nim no Tsis Meej tuaj hu Nkauj Kiab nyob rau sab nraum zoov ces Nkauj Kiab yeej hnov thiab yeej paub tag txhua yam. Tab sis nyob rau Nkauj Kiab lub siab ces quaj dhia xwb, kua muag ces nrog tawm to nyob rau sab hauv tsev xwb. Tab sis Nkauj Kiab nws xav hais tias Nkauj Kiab ua ib siab tsis txhob teb thiab tsis txhob txuas lus nrog Tsis Meej. Ib tsam Nkauj Kiab niam thiab txiv ho txib neeg thiab tso neeg mus muab Tsis Meej tua pov tseg lawm, ces Nkauj Kiab thiaj li ua txhua yam raws li niam thiab txiv cov lus txib thiab cov lus hais kom lawv tsis txhob txib neeg mus tua Tsis Meej xwb. Ces Nkauj Kiab ces quaj kua muag nrog tawm tos nyob rau sab hauv tsev nyob rau hauv lub me txaj xwb. Lub me hauv ncoo ces cov me kua muag ces ntub ntxaum tag li. Ces thaum no Tsis Meej thiaj li hu hu thiab los Nkauj Kiab yeej tsis teb li thiab. Ces thaum no Nkauj Kiab niam thiaj li hais li ntawd tag rau Tsis Meej. Ces Tsis Meej nws thiaj li tau rov qab los mus tsev nrog rau lub me kua muag thiab mob siab heev li, nco Nkauj Kiab heev li. Ces thaum no Tsis Meej los mus kiag tau peb hnub xwb, Tsis Meej xav li cas los lub siab tsis fwv, xav li cas los lub siab li no tsis kaj li, yuav mus nco Nkauj Kiab tag npaum li no. Yog hais tias Nkauj Kiab nws yuav mus muaj dua neej tshiab, yuav mus ua nws lub neej lawm tiag, yuav mus yuav txiv lawm tiag, ces Tsis Meej thov mus pom thiab thov mus ntsib Nkauj Kiab ib zaug ua zaum kawg xwb, ces Tsis Meej mam li ua ib siab los mus ua tus me ntsuag no. Txawm hais tias yuav mus tuag rau lub ces kaum roob thiab lub ces kaum hav twg los kav chawj tsuav tau ntsib thiab tau pom Nkauj Kiab ib zaug ntxiv xwb nyob rau hauv Tsis Meej nws lub neej. Ces thaum no Tsis Meej nws thiaj li tau tuaj kiag nyob rau nram Nkauj Kiab lawv tsev nyob rau hnub ntawd thiab. Thaum no nyob rau hnub ntawd mas Nkauj Kiab niam thiab txiv lawv tsis nyob lawm thiab. Ces Nkauj Kiab nws kuj xaws paj ntaub nyob rau sab nraum zoov nraum no. Ces thaum no tab tom tav su nrig tshav ntuj nrig, Nkauj Kiab nws tab tom xaws xaws paj ntaub nyob rau nraum zoov. Tsis Meej nws thiaj li tau mus txog ntua rau ntawd thiab hais rau Nkauj Kiab hais tias, Nkauj Kiab, ua li cas, yog li cas hnub no koj ua li koj niam thiab koj txiv nkawd hais lawm los? Hnub no ces koj ua ib siab yuav li koj niam thiab koj txiv nkawd hais. Yav tag los koj tsuas yog lam hais dag ntxias kuv xwb. Koj yeej paub lawm hais tias koj tsuas lam dag ntxias kuv thiab lam dag kom kuv muaj siab rau koj xwb. Es hnub no koj thiaj li yuav muab kuv tso tseg thiab tsis hais ib lo lus li cas rau kuv li los Nkauj Kiab? Ces thaum no Nkauj Kiab thiaj li ntsia ntsia Tsis Meej thiab nrog rau lub me kua muag nrog tawv to xwb, hais tsis tau ib lo lus li cas rau Tsis Meej li. Yog li thaum no Tsis Meej nws thiaj li tau hais rau Nkauj Kiab hais tias, Nkauj Kiab, kuv niam niaj hnub niaj hmo tuaj ntsib thiab tuaj cuag koj, tuaj nrhiav koj, tuaj nyob ntawm nej tej me qab vaj tsib taug no du tag, tos tos thiab hais lus rau koj los koj niam tsis teb thiab koj niam ntxub ntxub kuv li. Zaum no ces kuv mam li ua ib siab, kuv mus zaum no kuv mam li tsis tuaj lawm. Txawm hais tias kuv yuav mus tuag thiab mus nyob rau lub ces kaum roob thiab lub ces kaum hav twg los kuv mam li ua ib siab es tsis pub koj paub thiab koj pom ntxiv li lawm. Thaum no Tsis Meej nws thiaj li tau tig kiag nws lub xub ntiag rov qab los mus tsev no. Thaum no Nkauj Kiab thiaj li sawv tsees tso plhuav nws cov paj ntaub tseg. Nkauj Kiab thiaj li tuaj mus khawm nkaus Tsis Meej lub duav thiab qawm lias Tsis Meej rub rau Nkauj Kiab lub xub ntiag. Tsis Meej thiaj li tig kiag nws lub xub ntiag mus puag kiag rau Nkauj Kiab rau hauv Tsis Meej lub xub ntiag thiab, vim rau qhov Tsis Meej yeej nco thiab hlub Nkauj Kiab heev li. Ces thaum no Nkauj Kiab thiaj li quaj kua muag nrog tawv to rau hauv Tsis Meej lub xub ntiag thiab hais rau Tsis Meej hais tias, Tsis Meej, kuv thov txim thiab os, qhov kuv ua li no rau koj twb yeej vim yog kuv ua li kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais xwb. Yog tsis li ntawd ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd yuav tso neeg thiab lawv yuav txib neeg tuaj muab koj tua pov tseg no. Es kuv thiaj li tau ua txhua yam li no txhawm rau qhov kom kuv niam thiab kuv txiv lawv tsis txhob txib neeg tuaj mus tua koj xwb. Kuv thov txim thiab, kuv yeej hlub thiab kuv yeej nyiam koj heev. Kuv tsis paub xyov yuav ua li cas es koj thiab kuv wb thiaj li yuav tau nyob ua ke os Tsis Meej. Ces thaum no Tsis Meej thiaj li quaj quaj thiab hais rau Nkauj Kiab hais tias, Nkauj Kiab, kuv yeej nkag siab thiab yeej paub zoo kawg hais tias koj niam thiab koj txiv nkawd yeej tsis pub koj los mus yuav kuv li. Kuv tsuas yog ib tug tub ntsoj tub ntsuag, ib tug niag ntsuag tus qab tus twv xwb, tsis muaj niam tsis muaj txiv, ces koj niam thiab koj txiv nkawd thiaj li tsis pub koj los mus yuav kuv. Zaum no ces kuv mam li ua ib siab, kuv mus kuv yuav tsis tuaj nrhiav thiab tuaj ntsib koj ntxiv li lawm. Ces thaum no Nkauj Kiab thiaj li quaj quaj thiab hais rau Tsis Meej hais tias, Tsis Meej, kuv yuav ua li cas ua tau li koj hais ntawm ko, kuv yuav ua li cas ua tau ib siab es mus yuav luag. Lub neej no yog hais tias kuv tsis tau koj ces kuv xum tuag xwb os Tsis Meej. Ces thaum no Tsis Meej thiaj li quaj quaj thiab hais rau Nkauj Kiab hais tias, Nkauj Kiab, tsis txhob hais li ko. Koj yog tus neeg uas koj niam thiab koj txiv lawv cia siab, yog tus neeg koj niam thiab koj txiv lawv hlub tshua. Lawv xav kom koj tau lub neej zoo, koj tsis txhob muab koj txoj sia txov es vim yog kuv xwb. Yog hais tias yuav tuag no ces cia kuv tuag es cia koj nyob, es koj kav tsij mus ua koj lub neej lawm tom ntej. Nyob li ntawd kuv ces kuv mus zaum no kuv yuav tsis tuaj ntsib koj ntxiv lawm. Ces thaum no Nkauj Kiab thiaj li quaj quaj thiab qawm lias pw rawv hauv Tsim Meej lub xub ntiag xwb. Cov me kua muag ces ntub thiab ntxaum tag rau Tsim Meej lub xub ntiag li, ho Tsim Meej cov kua muag los yeej nrog tawv tos xwb thiab. Ces thaum no Tsim Meej thiab Nkauj Kiab nkawd thiaj li quaj quaj nyob rau ntawd li ib pliag. Ces thaum no Nkauj Kiab thiaj li hais rau Tsim Meej hais tias, Tsim Meej, lub ntiaj teb no yog hais tias kuv tsis tau koj, thiab yog hais tias kuv tsis muaj koj lawm, kuv yeej tsis kam yuav mus yuav luag lwm tus li. Yog hais tias kuv tsis tau koj ces kuv xum tuag xwb. Txawm hais tias kuv yuav cia ua dab thiab ua neej los kuv tsuas yog hlub koj ib leeg xwb os Tsim Meej. Ua cas lub ntuj yuav tsis muaj qhov muag es yuav tso kuv los mus hlub koj thiab los mus tshua koj li no xwb? Es kuv niam thiab kuv txiv txawm yuav muab kuv los mus yuav lwm tus thiab, ua cas tsis muaj leej twg los mus pab wb li os Tsim Meej? Tsam no lawm ces ntshe wb ua ib siab es sib pus mus tuag nyob rau hav zoov hav tsuag lawm xwb. Yog hais tias koj hlub kuv tiag no ces wb ua ib siab es mus muab wb ob txoj sia txo pov tseg rau lub ntiaj teb no, tseg lub me suab quaj suab nyiav rau wb niam wb txiv, lawv mam li quaj thiab mam li nyiav es lawv mam li tshua xwb. Ua neej nyob los yeej paub hais tias wb yuav tsis sib tau, ces wb ua ib siab mus muab wb ob txoj me sia txo, es kom wb thiaj li tau mus nyob ua ke nyob rau saum ntuj ceeb tsheej os Tsim Meej. Tab sis thaum no Tsim Meej nws hais rau Nkauj Kiab hais tias, Nkauj Kiab, tsis txhob ua li ko thiab tsis txhob hais li ko. Ib tsam koj niam thiab koj txiv nkawd paub, ces nkawd ho tu siab rau koj. Koj yog ib tug ntxhais uas koj niam thiab koj txiv nkawd cia siab, nkawd thiaj nrhiav ib tug me zoo neeg muaj nyiaj txiag nplua nuj tuaj yuav koj. Qhov ntawd koj yog koj niam thiab koj txiv txoj kev npau suav, es kuv thov koj thiab koj tsis txhob ua li ko. Yog tias yuav ciaj no los cia koj ciaj, yog tias yuav tuag no ces cia kuv tuag, es tsuav kom koj mus tau lub neej zoo xwb. Qhov ntawd yog qhov koj niam thiab koj txiv lawv cia siab, es thov koj thiab tsis txhob ua li ko. Thaum no Nkauj Kiab thiaj li hais tias, Yog li ces Tsim Meej, nyob rau koj lub siab koj yeej tsis hlub thiab yeej tsis nyiam kuv tiag puas yog? Thaum no Nkauj Kiab nws thiaj li tso plhuav Tsim Meej sab tes tseg thiab tawm plaws nti kiag tawm hauv Tsim Meej lub xub ntiag. Thaum no mas nyob rau ntawm Nkauj Kiab lawv lub zos ntawd mus rau pog saum ib lub roob tsuas, mas ntsia kiag mus rau pog nram tej tiaj nrag mas pom tej me huab dawb thiab tej me no kwj ha, tej me zos nyob nplawg pem ntiav rau pog nram tej xwb. Lub roob tsuas ntawd mas kuj tob tob kawg nkaus li thiab hav zoov nuj txeeg xwb, nyob tsis deb rau ntawm Nkauj Kiab lawv lub zos ntawd. Thaum no Nkauj Kiab nws thiaj li chim siab thiab thiaj li hais rau Tsim Meej hais tias, Tsim Meej, yog li ntawd koj yeej tsis hlub thiab yeej tsis nyiam kuv tiag puas yog? Txawm hais tias kuv yuav muab kuv txoj sia txhawm rau qhov los mus tag, es tsuav kom kuv tau koj xwb los koj tsis yeem li thiab ces kuv mam ua ib siab, es kuv mam li mus kuv ib leeg xwb es mam li tso koj nyob nrog rau txoj kev lwj siab. Ho nyob li ntawd kuv ces yog hais tias tiam neej no kuv tsis tau koj, ces kuv xub tuag xwb, tsis xub ua neej nyob rau ntiaj teb no. Ces Nkauj Kiab thiaj li tawm plaws hauv Tsim Meej lub xub ntiag, khiav khiav tuaj mus nce kiag rau lub roob uas nce mus rau pog saum lub hauv tsua ntawd. Ces Nkauj Kiab nws thiaj nce kiag tuaj mus rau pog saud, tuaj mus zaum quaj quaj nyob rau pog saud. Ces Tsim Meej nws kuj ntshai thiab nim no ntshai ib tsam Nkauj Kiab nws mus txov nws txoj sia thiab nws mus tuag lawm no ces Tsim Meej nws kuj khiav khiav caum Nkauj Kiab qab tuaj mus thiab. Tuaj mus txog ntua rau pog saum hauv tsua saud xwb ces thaum no Nkauj Kiab nws twb mus de tau ib co tshuaj los tuav rau ntawm tes lawm. Ces thaum no Nkauj Kiab nws yeej mus zaum kiag rau nram lub npoo, nim no lub npoo tsua ntawd ntag, uas yog phab qab tsua ntawd ces tu kiag tu nrho rau pog hauv lawm xwb. Pom tej me huab dawb ces pw pwb paug nyob rau pog hauv xwb. Cov huab ces ncho auv niab pog hauv tuaj xwb. Huab ces pw hav dawb paug xwb, zoo nkauj heev li, huab cua ces txias zias xwb. Ces thaum no Tsim Meej thiaj li mus txog ntua rau ntawd thiab hais rau Nkauj Kiab hais tias, Nkauj Kiab, kuv yeej hlub thiab kuv yeej nyiam koj kawg, yeej hlub koj kawg, tab sis kuv thov thiab es koj tsis txhob ua li ko. Yog hais tias yuav tuag no los cia kuv tuag xwb. Yog koj niam thiab koj txiv nkawd yuav tua kuv no los cia nkawd tua kuv xwb es tseg koj nyob, thov koj thiab tsis txhob ua li ko. Vim kuv hlub thiab kuv tshua heev, vim kuv hlub thiab kuv tshua koj heev li. Ces thaum no Nkauj Kiab thiab Tsis Meej nkawd khiav tuaj mus rau saud mas yeej muaj cov neeg zej zog lawv pom. Ces thaum no Nkauj Kiab niam thiab txiv nkawd tab tom mus liaj mus teb los txog thiab lauj. Ces los txog ntua xwb ces lawv hais tias, Ub, poj tag pom neb tus me ntxhais Nkauj Kiab tuaj ntsib, Tsis Meej tuaj ntsib neb tus me ntxhais. Ces nkawd sib tham sib tham ces zoo nkaus li nkawd quaj quaj tas zog li. Nkawd khiav mus rau saum lub hauv roob hauv tsuas saud lawm, nej tsis mus saib os, ib pliag nkawd mus tuag lawm ub, no xwb ntag ces. Thaum no Nkauj Kiab txiv thiaj li chim siab heev li. Nkauj Kiab txiv thiaj li nthos nkaus nws rab ntaj uas nyob rau hauv tsev thiab nqa loo ib rab phom ntag. Thaum no mas Nkauj Kiab txiv nws yeej yog ib tug txiv xeev laus thiab, ces nws thiaj li txib tsuag tsuag cov neeg nyob rau hauv zej hauv zos uas yog nws cov tub teg tub taw thiab, vim rau qhov nws yog neeg muaj nyiaj ces nws yeej muaj tub teg tub taw thiab na. Ces thaum no Nkauj Kiab thiab Tsis Meej nkawd txawm zaum sib qawg quaj rau pem saum hauv tsuas saud. Ces thaum no Nkauj Kiab thiaj li hais rau Tsis Meej hais tias, Tsis Meej, yog hais tias koj hlub kuv tiag no ces wb sib pum tuag nyob rau saum lub hauv tsuas no xwb, es wb mam li tseg wb ob lub cev ntaj ntsug nyob rau hauv lub ntiaj teb no rau niam thiab txiv lawv quaj, nrog rau lub me suab quaj thiab suab nyiav xwb thiaj li zoo lawv lub siab os Tsis Meej. Ces thaum no Tsis Meej thiaj li quaj quaj thiab hais rau Nkauj Kiab hais tias, Nkauj Kiab, kuv ua neej nyob los kuv haj yam lwj siab thiab muaj kev ntxhov siab tshaj koj. Yog yuav tuag no ces cia kuv tuag xwb es tseg koj nyob. Txawm hais tias koj niam thiab koj txiv nkawd yuav muab kuv tua los kuv yeej txaus siab, es tsuav kom koj nyob es koj mus tau lub zoo neej thiab koj muaj kev kaj siab xwb. Ces qhov no yog ib qho uas zoo tshaj plaws rau kuv lawm Nkauj Kiab. Ces thaum no Nkauj Kiab niam thiab txiv thiab nrog rau ob peb tug tub teg thiab tub taw ntawd lawv qw nplawg pes ntiav tuaj mus rau saud lawm. Ces thaum no lub zej lub zos thiab lawv qw nplawg pes ntiav hais tias, zaum no ces ntshe Nkauj Kiab niam thiab txiv mus lawm saud lawm ces ntshe yuav mus muab ntsuag tua pov tseg lawm lauj, ntshe yuav mus muab tub ntsuag Tsis Meej tua pov tseg lawm. Vim rau qhov hais tias nws yeej txib tub txib thiab tub txuas thiab nqa ntaj thiab nqa phom tab sis lawm ces zaum no ces ntshe nim no yuav muaj kev sib ntaus sib tua ces ntshe yuav muab Tsis Meej tua lawm lauj zaum no na. Ces thaum no Tsis Meej tus hlob tus tub ntawd thiaj li paub kiag, uas yog tub nws thiaj li paub kiag tias ua, tsis yog kuv tus tij laug Tsis Meej thiab Nkauj Kiab nkawd muaj tej yam dab tsi txawv txawv lawm pob no ces nws thiaj li khiav khiav lawv qab tuaj mus rau saum lub hauv tsuas saud thiab. Ces thaum no Nkauj Kiab niam thiab txiv nkawd thiaj li tuaj mus txog ntua rau saum lub hauv tsuas, nthe nqho rau Nkauj Kiab thiab Tsis Meej nkawd hais tias, nim no Tsis Meej, niag ntsej muag ntsuag, koj tseem coj kuv tus ntxhais tuaj dab tsi nyob rau saum no thiab? Koj yuav thov tuag los cas? Hnub no yog koj hnub tuag lawm, tim koj tib leeg nkaus xwb kuv tus me ntxhais thiaj li vwm tag thiab thiaj li ruam tag rau koj. Koj puas paub hais tias kuv tus dab laug tus me tub twb yuav tuaj yuav nws lawm, es koj tseem yuav tuaj txwv thiab tuaj coj kuv tus me ntxhais khiav thiab puas yog? Thaum no Nkauj Kiab niam thiab txiv nkawd yeej taw phom ntshis nrog rau ob peb tug tub teg thiab tub taw ntawd ces yeej nqa ib leeg ib rab ntaj ces ntse plwb plias xwb, zam zuj zis tod los mus xwb, txhawm rau qhov twb yuav los muab Tsis Meej tua pov tseg lawm. Ces thaum no Nkauj Kiab nws thiaj li txav zog los rau tom hauv ntej no, ua kiag dab teg thaiv muab Tsis Meej tso kiag nyob rau tom qab. Ces Nkauj Kiab thiaj li los hais kiag rau Nkauj Kiab niam thiab txiv hais tias, niam thiab txiv, kuv thov neb thiab, yog hais tias neb yuav tua Tsis Meej no ces neb tua kuv kom tuag ntej tso. Yog hais tias neb tsis pub kuv yuav Tsis Meej thiab neb yuav kom kuv mus yuav ib tug neeg uas kuv twb tsis hlub thiab tsis nyiam ces kuv xum tuag xwb. Yog hais tias neb yuav tua Tsis Meej no ces neb tua kuv ua ntej tso. Ces thaum no Nkauj Kiab niam thiab txiv thiaj li nthe nqho kiag tias, me ntxhais, koj ua dab tsi li ko? Koj hais dab tsi li ko? Tsis pub koj yuav tus me ntsuag no xwb es koj txawm yuav tuag thiab puas yog? Yog koj yuav tuag no los tuag los mas, yog koj tseem yuav tuag thiab ces nyob los hnyav av xwb thiab. Thaum no Nkauj Kiab niam thiab txiv nkawd los cem li ntawd rau Nkauj Kiab thiab ces Nkauj Kiab thiaj li quaj quaj thiab tig kiag rov qab lub ntsej muag quaj dhi nrog rau lub cov me kua muag nrog tawm tos rau ntawm sab plhu xwb, tig kiag mus rau tom Tsis Meej. Ces Nkauj Kiab nws thiaj li muab kiag tau ib qho tshuaj coj los mus noj kiag rau hauv lub qhov ncauj lawm lauj. Ces Tsis Meej thiaj li hais rau Nkauj Kiab tias, Nkauj Kiab, tsis txhob ua li ko. Koj puas paub tias kuv hlub thiab kuv tshua thiab kuv nco koj heev li. Ces thaum no Nkauj Kiab nws noj kiag qhov tshuaj ntawd lawm lauj, nqos kiag mus rau hauv plab lawm nrog rau lub me kua muag iab nrog tawm tos los mus. Ces thaum no Tsis Meej thiaj li qaws lias, Nkauj Kiab nws thiaj li vau hlo rau Tsis Meej lub xub ntiag. Ces Nkauj Kiab nws thiaj li vau hlo thiab pw nthi nyob rau ntawm Tsis Meej ib sab lawm. Ces thaum no Tsis Meej thiaj li quaj quaj thiab hu hu Nkauj Kiab. Ces Nkauj Kiab nws thiaj li quaj quaj thiab. Thaum no Nkauj Kiab nws thiaj li quaj kiag tawm plaws ib lub kua muag ntshav tuaj mus, thiab hais rau Tsis Meej hais tias, Tsis Meej, Thov koj qhia rau kuv thiab os, txoj kev hlub thiab txoj kev tshua uas koj muab zais cia rau koj lub siab. Thov koj hais qhia rau kuv, zaum no nws yog zaum kawg lawm. Thov koj hais qhia rau kuv hais tias koj hlub kuv no Tsim Meej. Ces thaum no Tsim Meej thiaj li hais rau Nkauj Kiab hais tias, Nkauj Kiab, lub neej no koj thiaj yog tus pab thiab tus hlub kuv xwb, koj thiaj li yog kuv lub plawv dhia, thiaj li yog kuv txoj sia. Yog tias tsis muaj koj lawm kuv yuav ua cas ua neeg nyob Nkauj Kiab? No ces thaum no Nkauj Kiab niam thiab txiv lawv thiaj li nthe nqho tias, Tim koj tus nyuag ntsuag ntawm koj xwb kuv tus me ntxhais thiaj li noj tshuaj zoo li no lawm, koj ces tuag zaum no xwb. No ces thaum no Nkauj Kiab niam thiab txiv lawv qw nplawg pes ntia tod tuaj mus xwb ces thaum no Tub uas yog nim no Tsim Meej tus kwv ntawd thiaj li tuaj txog ntua rau tod thiab qw kiag rau Tsim Meej tias, Tij laug Tsim Meej, ua li cas? Yog muaj dab tsi os? Tsis txhob ua li cas na, kom tsis nyob twj ywm tom ko, peb maj mam sib tham yeej muaj chaw haum xwb. Ces thaum no Tsim Meej nws thiaj li muab kiag Nkauj Kiab tso pw nthi nyob rau ntawm sab npoo tsua ntawd uas yog twb yuav poob mus rau hauv lawm tiag tiag. Ces thaum no Tsim Meej thiaj li sawv tsees los thiab los hais rau nim no Tub uas yog Tsim Meej tus kwv ntawd tias, Me kwv, kuv thov txim thiab. Zaum no ces ntshe yog zaum kawg lawm uas koj tau ntsib thiab tau tuaj pom kuv nyob rau zaum no xwb. Es thov koj mus hais rau nim no hlob thiab niam hlob nkawd hais tias kuv thov txim qhov kuv ua li no. Es zaum no ces ntshe kuv yuav tsis rov qab los mus lawm nawb. Ces thaum no Nkauj Kiab niam thiab txiv thiaj li nthe nqho. Ces thaum no Nkauj Kiab txiv thiaj li rau ntua ib rab phom tib teb los rau ntawm Tsim Meej ib sab hauv siab ua rau ntshav ces txuas nros tam sim ntawd xwb. Tsim Meej nws thiaj li ua lub ntsej muag luag ntxhi thiab tig loo rov qab mus rau tom Nkauj Kiab lawm xwb, nrog rau lub me kua muag nrog tawv to. Ces thaum no Nkauj Kiab nws txoj me siab thiab txoj me pas yau lawm zuj zus lawm xwb. Ces Nkauj Kiab nws thiaj li maj mam ntxeev thiab poob kiag mus rau hauv qab tsua lawm lauj. Poob kiag kiv luas los mus poob saum lub npoo tsua saum poob los mus rau pog hauv cov huab dawb pog hauv lawm. Ces thaum no Tsim Meej nws thiaj li maj mam mus ob peb ruam thiab nrog rau lub me kua muag luag ntxhi, thiab thiaj li maj mam vau thiab poob kiag rau saum lub qab tsua saum los mus rau pog hauv no lawm thiab. Nrog rau lub me kua muag iab ces Nkauj Kiab thiab Tsim Meej nkawd ob leeg thiaj li tau poob qab tsua los mus rau pog hauv no lawm. Tsim Meej nws thiaj li ntsia ntsoov Nkauj Kiab poob los mus rau hauv no, nkawd ob leeg thiaj li poob los mus ua ib ke rau pog hauv lawm. Ces thaum no Nkauj Kiab niam thiab txiv lawv mam li quaj nplawg pes ntia. Nkauj Kiab niam mam li quaj nplawg pes ntia hais tias, Me ntxhais, ua cas koj yuav mus ruam ua luaj es koj yuav muab koj txoj sia txov li no? Ua cas koj yuav ruam ua luaj es koj txiv wb xav kom koj tau lub neej zoo xwb es koj yuav muab koj txoj sia txov li no? Koj puas paub hais tias koj txiv wb hlub koj npaum li cas? Wb ua txhua yam txhua tsav li no txhawm rau koj xwb, cas koj yuav tsis mloog hais li os me ntxhais? Cas koj tseem yuav ua li no thiab, zaum no yuav ua li cas? Ces thaum no Tub thiaj li quaj quaj thiab hu tias, Tij laug Tsim Meej, ua cas koj ua dab tsi li ko? No ces Tub thiaj li los quaj quaj thiab los mus sawv rau tom npoo tsua tom no thiab ntsia mus rau tej huab nyob rau pog hauv ces dawb pwb paug xwb. Lub qab tsua ntawd mas kuj tob heev kawg li thiab, ntsia mus rau pog hauv ces huab ces dawb paug xwb. Ces thaum no Tub thiaj li hais rau lub ntuj thiab hais rau cov huab ntawd hais tias, Tsim Meej, cov huab ntawm no nws yeej txaus siab thiab yeej pom zoo rau Nkauj Kiab neb los mus sib yuav thiab sib hlub thiab sib sau. Tab sis hnub no neb zoo nkaus ib yam li lub hnub uas nws poob mus, es yuav tsis muaj hnub rov qab tawm tuaj lawm. Tab sis muaj ib hnub twg koj yeej yuav los mus ntsib thiab los mus cuag thiab los mus yuav kom tau tus neeg uas koj hlub thiab koj ntshaw xwb. Yog li ntawd, Tsim Meej thiab Nkauj Kiab nkawd thiaj li tau ua ib siab muab nkawd ob txoj me sia txo thiab nkawd thiaj li tau tag lub neej txoj sia poob mus rau lub qab tsuas ntawd lawm. Thaum no Nkauj Kiab niam thiab txiv mam li tig los mus quaj thiab mam li tig los mus xav hais tias ua cas tsis cia nkawd tus me ntxhais Nkauj Kiab yuav tus me tub ntsuag uas yog Tsim Meej no, ces ntshe nkawd tus me ntxhais twb tsis tau tag lub neej txoj sia, ntshe nkawd twb tsis muaj kev nyuaj siab thiab ntxhov plawv thiab yuav nco nkawd tus me ntxhais Nkauj Kiab tag npaum li no li. Nyob li ntawm Tsim Meej, ces Tsim Meej tus me txiv hlob thiab tus me kwv tub lawv quaj quaj thiab nco nco Tsim Meej tas zog li, thiaj li muab Tsim Meej cov me khaub ncaws coj los mus tso plig thiab quaj quaj tshua tshua txog Tsim Meej kawg nkaus li. Muab Tsim Meej tej me khaub ncis khaub ncaws coj los mus saib, Tsim Meej tus me txiv hlob los kuj hlub hlub Tsim Meej kawg nkaus li thiab quaj quaj thiab nco nco Tsim Meej kawg nkaus li hais tias, kuv tus me tub ntsuag no, ua cas nws niam ntsuag ntsuag no los ua cas nws txoj me hmoov yuav mus phem ua luaj. Es hnub no nws niam muab nws txoj me sia txo li nrho rau nws txoj me kev hlub thiab txoj me kev mob siab. Lwm tiam kom kuv tus me ntsuag no tsis txhob los mus ua ntsuag li no, tsis txhob los mus ua ntsuag niam ntsuag txiv ntsuag kwv ntsuag tij, es lwm tiam kom nws los mus tau tus neeg uas nws hlub thiab nws tshua mog. Ces thaum no Tsim Meej tus txiv hlob thiab niam hlob nkawd quaj quaj tas zog li thiab lauj. Ces tub uas yog Tsim Meej tus kwv ntawd los quaj quaj thiab nco Tsim Meej kawg nkaus li thiab. Ces ib tsoom mloog sawv daws, hais txog ntawm Tsim Meej thiab Nkauj Kiab ntu thib ob, kuv muab los hais mus xaus tseg li no xwb. Peb mam li npaj mloog txuas ntxiv ntu thib peb, seb Nkauj Kiab thiab Tsim Meej nkawd puas yuav los sib hlub thiab sib tau nyob rau lwm tiam tom ntej, seb nkawd txoj kev hlub yuav mus xaus zoo li twg os mog. Ua tsaug. Yuav txog sij hawm kuv me nkauj ntxawm zaum no wb mus twb yuav txog chaw kuv coj koj kev dhau tej roob tej hav, mloog kuv lub suab qe yaim raws kuv qab, ua rau kuv nco txog yav tag muaj koj nyob ntawm kuv ib sab, ntshe nws tsis yog wb daim ntawv thiaj tsis tau los ua txij nkawm, koj nim mus ua neej ntsiag to.